Salut à tous, c'est Ninja. Aujourd'hui on profite de ce beau temps pour faire une petite balade avec un copain. Dites-moi en commentaire si ça vous a plu. Bon visionnage. Ça fait plaisir, hein? Ah, c'est trop bon, hein. C'est excellent. Ah ouais, bah limite je regrette d'avoir gardé la doublure, hein. Franchement j'ai chaud là. Bah ouais, je te jure, à la poitrine là. Ouais, j'ai chaud. Le bruit qu'il fait, malheur. Oh la vache, la même que moi. Oh putain. Ça sent le barbecue là. Oh la vache. Ah les fumiers. Je te suis, de toute façon si tu y vas je te suis. Si tu fais un tout droit, il y a de très grandes chances que je te suive aussi. Tu me rattrapes. Ça cherche. Ah ouais, c'est sûr. Excellent. Trop fort. En plus toi, le bouc comme tu fais mon pote, je suis sûr qu'on t'entend à l'autre bout du bois. Ah ouais, bien sûr. Ah vache, il y a du monde. Comment ils nous regardent les gens à chaque fois. Ouais, c'est ça qu'ils se disent, c'est sûr. Ouais là ça se suit pas mal, ouais. Ah ouais, maintenant qu'on est là, autant s'arrêter. Ah vache, la violence. Ah ça sort aujourd'hui, hein. Au pire, prends à gauche complet et monte. Ouais. Vas-y. Non, là. C'est pas grave.
Oh merde. Au giratoire, nous prendrons à gauche. Bien pris. Ah oui, je regarde les chiens. On va faire chier tout le monde, gros. Ah, grave. Là, on en aura une bien. Tiens, vas-y. Quand tu t'arrêtes, gros, c'est calme. Ah ouais. Si je démarre, il va avoir peur, le chien. C'est pas grave. Désolé. Trop tard. Trop tard. Bon, on essaie de démarrer là. Avant qu'il y ait des lumières bleues qui arrivent. Ouais, on va y aller, ouais. Gentiment. Après vous, monsieur. Ah, merci, vous êtes bien aimable. Et je vous en prie, c'est bien normal. Il y a la rouge parisienne. Ouais, c'est ça. J'en ai déjà entendu parler, je crois que ça va, ça le fait. Ok. C'est ouvert au moins? Non. Oh, ça, non. Fermé. On va trouver un truc ouvert quand même. Si. Bah. Regarde à gauche là peut-être. Ouais, et bah nickel, tiens. Allez. On va regarder, gros. Je le prends le droit, moi, mon cousin. Ah ouais, je suis moins malin, moi. A few moments later. Ouais, ça a l'air pas mal. Ouais. Ouais, c'est vrai. On va ressortir par là où on est rentré parce que je crois que c'est un sens unique là. Ouais. Vas-y, moi je vais essayer d'aller. Là j'aurais dû aller de l'autre côté en fait. Attends, dans le doute, je vais quand même éteindre la caméra, tu vois. Moi, je peux pas en dire autant. Hein. Je ne sais pas si je peux en dire autant. Bah gros, moi j'y suis allé à l'aveugle, là, je vois rien. Je suis allé au toucher, tu vois. Ouais. Ouais. C'est pas la même que toi, ça? Ah si, gros, c'est la même que toi. Allez, copains! Tout le monde
monde se dit bonjour, les vieux, tout le monde. Bonjour. Eh, ça accélère là. Fais gaffe, il y a un radar juste là. Au cas où, hein. Je sais pas, hein, gros. Quand on peut. Bah, par contre, il faudrait y aller sur 2 jours, je pense. Hein. Parce que 1 jour, c'est dur. Hein. Non. Bah ouais, c'est ça le problème. Normalement, oui. Si. Si, normalement, je vais partir. Après, bon, bah, si je fais 1 jour ou 2, voilà, c'est pas très grave, tu vois.